Rimchaksoa ripengrang, na·simang sakantiko gital video-na, unigimin da·alde bilongen kusini aro katchani angnade kusi. Uni maina indita jarang ia channel-ko galchipaha, jabonga jadokrang ong·pilaha, video-rang upload ka·gija galchipaha. Unigimin da·ode anga start ka·tainok ia channel-ko. Maina inoba ia channel monetization enable ong·aha, na·simangni ka·sae subscribe ka·e, video-ko nie bon·e bon·e share ka·e dakchakanichi ia channel da·ode monetize ong·na man·aha. Unigimin ia channel monetize skangni ong·ade ong·achim, indiba ichi uchi tarina on·atoba man·ja. Chimol marakchiba on·atjok, man·ja ine agana. Unigimin anga an·tangan je dakgipa hai, je ong·ode ong·a ine an·tangan gimikko daksrangjok, tarisrangjok. Mainoba an·tangan gimikko experience ong·na gita, sakgipinaba skina gita mo. Unigimin anga mai dakgipa chagronga ua channel-ko chalaio, bilongen chagronga neng·nikanirangko. Unigimin angni neng·nikode aganjajok, mai dake jabonga jadokrang sengpila anga channel-ko an·tangan taria ne. Dake sakgipinni jak dongja, an·tangan taria. Unigimin da·ode man·aha, da·ode video upload ka·aigenok, na·simangna vlog-ko, ba comedy short dakgiparangko, moral video dakgiparangko, mo film. Unigimin skanggipa Nokgipa Isolko mitela, ia channel-ko dakchakanina. Unigimin gnigipa na·song ia nigipa sakantikon mitela dakchakgipako. Iasan mo, unigimin nisoenggipa sakantikon mitelbea.